Orang yang masih hidup adalah kiriman pahala dan sedekah. Ya. Iamintu punna tu mate, nisuroki angngaji. Nampa injo baca Kuranga niniakkangi pahalana untu' almarhumah. Anjo Kuranga punna nitunggalaingi nasipattang, battalaki. 30 juz, 114 surat, 6.236 ayat, ya, berdasarkan Imam Syafi'i, 6.666 ayat berdasarkan Syekh Al-Imam Nawawi Al-Bantani. Dan ada 1.027.000 huruf. Anjo punna natunggalaingi se're tau, tenamo namotere' anggenna subu kodong. Battalaki. Jari injo kucini' nia' Kurang, nakana tau apa, Kurang apa injo? Kurang bosara'. Nibagi-bagimi se're juzu', jari 30 injo. Niborongi. 1 juz, ya paling selesai setengah jam. Punna nakke tong, paling lama setengah jam. Tenamo kuisse katte injo maraengang. Nasika ya mammu'-mammu'ji to. Wau, wau, wau. Ulaika, wau, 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 ulaika. Lewa natongko'mi. Ya. Mingka anrinni anne kucaritai tu tampa' bellaya. Injo mae lau' ri Jawa, anrinni tena nakamma injo. Riolo ni pammatongang injo. Ya. Nah, nia' kuta'nang, "Ustaz, apakah bacaan Quran itu sampai kepada si mayit?" Sampai. Ya, baca kitab At-Tazkirah. Lengkap anjo Imam Nawawi. Nacerita ngaseng injo. Akkiring pahala. Ya. Ya to kuta'nang, "Ustaz, injo nipammacangang kanre battui kanre?" Tena injia. Nakanre tena battu injo, injo bacaya kanre. Araka injo asistenna injo minawanga. Terus apa niatnya itu makanan? Sidakka. Datanglah seorang perempuan menghadap Nabi. Ini ada dalam kitab At-Tazkirah, dalam kitab-kitab hadis juga disebutkan. Nakanamo perempuan itu, "Ya Rasulullah, inna ummi matat." Rasulullah, ammakku matemi kodong. Ibu saya sudah wafat. Lalu kata dia, "Afa atasaddaqu anha ya Rasulullah?" Kira-kira punna sidakka atas nama orang tua itu, apakah sampai ya Rasulullah? Boleh tidak saya bersedekah atas nama almarhumah ya Rasulullah? Anjo punna tu mate baine nikana almarhumah. Punna tu mate bura'ne nikana almarhum. Nia' le'ba' kuta'nang kana, "Ustaz, punna bencong apa ya?" Nia' monjau kana aluminium. Iya, iya, iya. Aluminium. Alle minami kau tahu itu kuta'nang. Nipongko kana punna bura'ne almarhum, punna baine almarhumah. Nussemi injo punna bencong anjo kan bura'ne ji injo tole. Temo kuta'nangi nukana, "Punna bencong, Ustaz?" "Aluminium mantu." Na uring kapang. Terserah kau mami. Iya. Jari, nakanamo, "Apakah boleh saya bersedekah untuk almarhumah?" Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, ya." Bertanya lagi, "Ayyus sadaqati afdal ya Rasulullah?" Passidakka paling porea apa ya Rasulullah? Apa injo paling baji' nipassidakkang untu' tu matea? Nabattu injo pahalana mae ri tu matea. Anne pappilajarang anne. Qala, nakana Na'bita, "Saqyul ma', je'ne' inung, assareko je'ne' inung." Nenne. Nih, kisareangi tau je'ne' inung. Jadi passidakkarang tu tu matea antu. Nakanamo tu panritaya, "Punna je'ne' inung bawang nabaji', apatah lagi punna nia' kanre Jawa antu mae." Ya, nia' dadara. Bajiki antu dadaraka. Memang tena injo ri haddese' kana dadara. Kamanapun niboya kitta' haddese' kana nia' dadara, buroncong, tena antu nigappai. Kan kamma tu pelajaran to? Tena nia' ngaseng nitulisi' ri Kuranga siagang ri haddeseka tena. Nasaba' injo Kuranga terbataski. 6.000ji la'bi ayat. Itu kan nitulisi ngaseng injo anua, injo areng-arenga. Ingka nia' rumusan-rumusan. Nia' nikana kaidah-kaidah. Jadi nakana Na'bita, yang paling bagus kita sedekahkan untuk orang meninggal adalah air. Kalau air saja bagus, apalagi makanan. Ka kodi tantu punna nginung injo taua to. Iya, iya, iya. Baji' taeng tu punna sebelum nginungki angnganreki rong. Termasuk memang punna itu pammolongang bembe. Iya tu mate pammolongang baji' sidakka. Punna ruang kayu bembe paling baji' poeng. Punna sapi, bilang baji'. Yang penting diluruskan niat. Karena innamal a'malu bin, iaminne haddese' anne poko'na minjo ri sumpaeng punna nia' kuta'nang, antu maki kanrea apa injo hukumna, iaminjo. Air saja bagus, apalagi makanan. Makanan saja bagus, apalagi punna sidakkaki mae ri masika. Misalnya wakafki, wakafki sisapa' tana. Injo kamma tong tau ri Massere', antu ri Massere' nakucaritai. Injo ri Mesir ada namanya Al-Azhar. Injo Al-Azhar, kebetulan nia' injo ana' baineku kamma-kamma kuliah injo ri Al-Azhar. Ini bukan sebagai apa sombong tau mau cerita, tapi sekedar nakana taua tahaddus bin ni'mah. Eroki injo ceritai nikmatna Karaeng Ta'ala, mudah-mudahan kibantu doa, toh. A'jari motivasi ngaseng tau ri katte ngaseng pasikolai ana'-anatta anne. Jari, anjo Al-Azhar umuru'na la'bimi 1000 taung. Itu sudah 1112 tahun umurnya Al-Azhar sampai sekarang. Dan sejak berdiri sampai sekarang, assikola tau ri Al-Azhar, tena nale'ba' bayara'. Gratiski. Jadi, injo ana'-ana' mae sikola ri Massere', iya injo nabayara', anunna intu mae, operasional kebutuhan sehari-hari itu balanjana. Sikolana gratis ngaseng. Pertanyaan, kemae ngalle doe' Al-Azhar, ngapa ji kamma doe'na? Itu dari wakaf umat Islam. Jari, injo ri Massere', ada kebiasaan, prinsip hidup, jangan mati sebelum berwakaf. Jari, injo tau ri Mesir anjo punna mulaimo dodong-dodongmo, tassere' mulaimi garring-garring ne. Walaupun tidak semua orang sakit mati kan. Tapi naisseng tau masing-masing kalenna tau karena toa ma anne. Mulaimi injo narekeng-rekeng barang-baranna. Sianu tanaku, sianu ballakku, sikammanne tokoku, injo punna niaka injo, punna tenaya sannang mako naung. Nampa nabage ruami, siapa kira-kira total barang-barangnya itu? Misalnya, katakanlah 100 juta, sibilangngang juta. Nabage ruami 50 juta untuk naboli ahli warisna. 50 juta nawakafkan tanu Al-Azhar. Iaminjo Al-Azhar na'jari lembaga terkaya di dunia. Kisah minjo, saking kayanya Al-Azhar, saking kalumanynyanna injo Al-Azhar, anjo negara Mesir punna krisis ekonomi negaraya, anjo nginrang ri Al-Azhar. Teai Al-Azhar pala'-pala' mae ri negaraya. Al-Azhar negaraya angnginrang mae ri Al-Azhar. Pammati jaina, pammati kalumanynyanna injo Al-Azhar. A'barakkaki. Jari naola injo wakafna taua, napa'jari mall, napa'jari hotel, napa'jari, apa namanya, pasar, napa'jari travel ki. Seluruh keuntungannya itu untuk membiayai guru dan mahasiswa yang sekolah di Al-Azhar. Inakke kamma tommi injo cita-citaku ero' appente lembaga kamma injo. Jari kidoakang ini. Jari kucini' injo mae tau kodong sikola, dodonna injo mae tu toana ambayaraki. Pila' bajiki sikolaya, pila' ka'jalaki. Ngapa na kita kulle pente sikola, sekolah gratis punna parallu to, atau bayar tapi murah? Nakke injo sedang kupikkiri kammaya injo. Nia' kuballi tane laukang injo 1 hektar. Ikatte mami anne ri kendukang atau tidak? Daripada antu barang-baranta tena kira mate antu. Nia' tu le'ba' mate ngerang barang-baranna. Bajikengki wakafka mae ri pesantren, sipa'gang. Tena nipala' ngaseng-ngaseng, tenaja. Sipa'gammo. Ya. Insya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala bimbing kita, dan mudah-mudahan kehadiran kita di acara ini, di takziah malam terakhir ini, doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terkhusus kepada almarhumah Hajjah Yusnaini Dengkebo, insya Allah dijadikan matinya husnul khotimah, dilapangkan kuburnya, diangkat derajatnya, diampuni segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal solehnya, dan insya Allah kuburannya dijadikan raudhatan min riyadil jannah. Nasaba' anjo nikanaya kuburu' assambung injo mae ri suruga atau naraka. Memang punna nibongkaraki intu kuburanga, seppa'ji intu ca'diji. Ya, siapa kan injo, sise're kali 2 meter ji to? Kurang lebih. Mingka injo hakika'na, anjo nia' sambunganna injo terowonganna mae ri suruga atau naraka. Punna tu baji' nikuburkangi lalang, assabangi injo mae timunganna mae ri suruga. Jari tenapa nakiama', nagappa memang injo anunna, racci'-racci'na suruga. Mingka sebaliknya punna tu ko'dal, punna tu bambal, ya, punna tu pakaballi-ballis, mate mako. Nakana malaeka', "Angngene mako." Jari injo rawa ri kuburuka nia' tong terowonganna mae ri naraka. Jari tenapa nakiama', anggappa memang injo racci'-racci'na naraka. Wa na'udzubillahi min dzalik. Makanya kalau kita doakan orang keluarga kita yang meninggal dunia, kita doakan mudah-mudahan kuburannya menjadi terowongan, menjadi taman-taman sorga. Dan insya Allah keluarga yang ditinggalkan dan kita semuanya, insya Allah diberikan kesabaran dan ketabahan. Dan yang terpenting bagi kita yang masih hidup nih, ya, kupakaingakki anne bangngia, termasuk diri saya sendiri, bahwa kita juga teringat suatu saat kita akan mati seperti almarhumah. Karena kita tahu kalau kita mati yang kita bawa bekal adalah amal kebajikan, amal pahala, ibadah, teai barang-barang, maka kita harus persiapkan bekalan untuk menyongsong hari kematian kita, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu, ya Rasulullah, ya Rasulullah, inai injo tau paling cara'deka, ya Rasulullah?" Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsaruhum lil mauti dzikran." Iamintu tu paling cara'deka, tu angngu'rangiai nikanaya mate, "Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan." Iamintu tau paling porea persiapanna menyambut hari pasca kematiannya. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang banyak ingat mati. Ingat mati bukan berarti bersedih, toh. Tapi ingat mati untuk kita hati-hati. Jari injo matea antu ingat mati seperti rem. Reng, reng injo ri motorka ri singara otoa. Injo punna ingaki kamateang tu renna mintu katallassanga. Kukuta'nangki, Bu, eroki mae jappa-jappa ri Malino, eroki? Gratiski, eroki? Ingka oto tena renna nipake, eroki? Jo. Begitu juga kehidupan. Jadi orang tidak pernah ingat mati, berarti kehidupannya tidak punya rem. Maka kita ingat mati agar kita bisa berhati-hati dalam hidup. Mudah-mudahan kita Allah Subhanahu wa Ta'ala membimbing kita dan semua kita dimatikan dalam keadaan husnul khotimah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya dan mari kita, karena ini malam terakhir, ya, kita ikhlaskan hati kita, kita tundukkan kepala kita, kita angkat kedua tangan kita untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mendoakan diri kita, keluarga kita, anak cucu kita, saudara-saudara kita. Semoga yang sakit disembuhkan sakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang meninggal dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga kita, kampung halaman kita, bangsa dan negara kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tempat kerja kita, tempat mengambil rezeki kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak kita, insya Allah dimudahkan, diberikan kesehatan, dilancarkan sekolahnya, dijadikan anak-anak yang soleh dan solehah, dan bilkhusus almarhumah Hajjah Yusnaini Dengkebo, insya Allah dijadikan min ahli khair wa min ahli jannah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي وقتنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا وقضيتها ويسرتها، يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة وراحة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والعفو عند الحساب، والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Bila ada kata-kata yang kurang berkenan, mohon dimaafkan. Sekali lagi, terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan ibu sekalian yang